Aarsiuasi angiru wangan adorfingan angerlaqammertinga nitsumaqanmerpung afnisma pisinnarligi taakisia qanmana erruassan ulikkaapayaleram taa qanmana masak erruilerpunga ja taakisia eqqavikkartik tissallam ulikkaarami ultullaanik qanmana eqqaisiqattaalaarnermi am veganism fisternikuyama taa qanmana jeg bliver lidt gammel det kan mærkes i kroppen selv kisa eqqavikkarteraallugu taa erruilerpu tamam sukkau sali taw qanmana nasara puararaarmi taw am imachpallerarpunga sinipallerarpunga man nutsaram qanmana imatara faikost qanma puertorik inikunni taw kamarachin aterpum tila faikost mikisu ata tigisasi taqit tasluku kisa pisimapung qamanutan qamanapan sutaku no anjir na imach pasal po five kolo kisami tas intimmissan intimmissan sussaajan isin imma intimmissan eqqisimaariapungissuufami qalissinnaangilmasakki intimmissan eqqisimaaqammerpung nupilaruarlunga kisamassak igalerpunga ja. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof.
Ungneran kooriorama. Ta Onnin ilman uffasasina. Aqisimaraqarlingsul qasilarna. Uffanierurappu missikki. Pitäillä. No ke me näyttässäraami. Tääkin kannattaa näyllä. Tässä kammarati ullamisianaami akhernarlini. Tää isaqqammappu. Så is it. Doos appai. Precis. Tässä kammarati angerlaqqammappu. Tawar man virak unitstaaqpa. Qonnisinnaarsinnaassi eqamalluinu taagis kanaalinnu subscribe nisarsi. Tawar qatangti YouTube kanaleqqap subscribe sinnaarsi. Tullan tikriu.